Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 22 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, en nouvo parti politik, Seychelles National Alliance Party, SNAP, in soumet son bann dokiman avek Komisyon Eleksyon pour son lanrezistreman. SFA e Departman Lagrikiltir in swivan en video ki pe sirkile lo medya sosyal ki montre en zonm ki'n touy en reken, tir omwen wit pti reken dan son vant, dekouraz bann tel aksyon, akoz zot dir ki menm si napa regilasyon kont lapes reken dan lanmer Sesel, sa lespes i an danze disparisyon. Dan zefor pour kontinyen devlop lendistri lapes e donn plis loportinite bann madanm e zenn ki anvi fer biznes dan sa domenn, Lotorite Lapes Sesel in sinyen lagreman avek Federasyon Madanm dan Biznes COMESA. Touzour dan nouvel, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz lapresyasyon pour Heribert Lesperance, en Pralinwa, pour felisit li pour son aksyon brav ki'n anpes en viziter noye dan lanmer Anse La Blague. Cyril Dina i ranport pri meyer etidyan Lakademi Lapolis pour lannen 2023, sa ti dan seremoni graduation ki'n fer apremidi. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En nouvo parti politik avek non Seychelles National Alliance Party, SNAP, in soumet son bann dokiman avek Komisyon Eleksyon pour anrezistre zot parti. Zot in fer sa yer kot biro Komisyon Eleksyon. Bann manm ki sa parti in propoze lo son komite egzekitif i Vincent Padayachy konman prezidan oubyen chairman, Cyril Lautee, vice chairman, Godefroy Hermitte, sekreter zeneral, Allen Dogley, trezorye, e Ernesto Lionnet, manm ordiner. E an akor avek regilasyon ki gouvern lanrezistreman bann parti politik, Komisyon Eleksyon pe analiz sa bann dokiman e zot annan pa plis ki 30 zour pour zot rann en larepons si pou anrezistre sa nouvo parti ou non. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in sinyen lagreman avek Federasyon Madanm dan Biznes, COMESA. Sa i form parti zefor pour kontinyen devlop lendistri lapes e donn plis loportinite bann madanm e zenn ki anvi fer biznes dan sa domenn, sirtou dan transformasyon bann prodwi lanmer avek bann valer azoute. Lapes i en lendistri ki anmenn bokou loportinite travay e kontribye bokou dan lekonomi pei. Me Federasyon Madanm dan Biznes, COMESA, i vwar ki madanm ek zenn ki deza dan sa lendistri, menm si napa bokou zot, zot pa vreman vizib. Pour fasilit devlopman madanm e zenn dan sa lendistri, Lotorite Lapes pe kolabore avek Federasyon Madanm dan Biznes, COMESA. SFA in dakor pour ed Federasyon Madanm dan Biznes, COMESA, konmans en progranm formasyon pour donn sa bann madanm e osi bann zenn ki enterese fer biznes dan sekter lapes plis bagaz lo bann diferan letap ki enplike transformasyon bann prodwi lanmer ouswa pour azout valer avek. Kot SFA nou annan fasilite pour ed zot e pour devlop zot bann nouvo proze. Akoz finalman, sa se pour devlop nouvo proze. E nou bezwen fer sir ki sa prodwi lapes i ganny son valer maksimonm. E pa selman i pou bon pour bann antreprener, ok. I pou osi bon pour piblik an zeneral, touris e nou lekonomi. Se zofisye SFA ki pou fasilit sa formasyon, kot i pou donn zot plis konesans lo bann diferan kalite pwason e ki bann diferan prodwi zot kapab fer avek. Dan prodiksyon pwason, nou war souvan i annan en kantite keksoz ki pa ganny servi, par egzanp, i annan son, si zot pe fer file, i annan dimoun i annan restan, par egzanp, son lapo, son latet, son bann diferan morso and so on, ki tousala ou kapab met zot an valer pour fer bann prodwi e devlop new business lines kot nou bann dimoun ki kapab antre. E la, sa MOU pou permet nou travay avek nou partner SFA, ki annan vreman resours imen vreman kalifye pour donn formasyon bann madanm ki mannyer pour prepar pwason, pour konpran en pe byolozi pwason e ki mannyer pour zot kapab finalman apre antre dan sa biznes. Menm sa progranm ki nou pe konmanse, enportan pour note ki nou pa zis pe ankouraz dimoun pour devlop nouvo prodwi, me osi anmenn kalite. I enportan ki nou emphasize lo sa quality ki nou ekspekte dan bann prodwi. Nou pou train osi bann partisipan le moman ki zot pe al aste sa pwason pour zot konn evalye bann quality pwason ki zot vreman swazir bann bon valer, ki at the final product i osi anmenn sa valer ki nou pe ekspekte pour lendistri lapes. I annan en resers ki zot pe travay lo la avek SFA pour devlop prodwi lapo pwason. Nou vwar ki i kapab servi bann, devlop en lendistri artizanal, kot zot kapab servi sa, aprann mannyer process li, prepar li, ki eventually ki zot kapab ganny en nouvo prodwi ki zot kapab mete. Apre osi devlop osi leres prodwi a baz pwason, swa pour manze, swa pour fer biofertilizers, bann keksoz koumsa. Platform ki regroup bann sosyete sivil, SEPS, i osi donn son sipor bann madanm dan biznes e bann zenn. I annan bokou deza ki'n montre lentere pour anmenn sirtou sa bann valer azoute ek sa bann prodwi. Alor, i nepli lepok kot en peser, akoz 6 er pe sonnen, i vann son pwason pli bon marse pour fer fini, oubyen kot i vwar serten kalite pwason napa neseserman gran valer lo marse, valer ki nou kapab zis konsonmen, me pour vwar ki kantite prodwi transformasyon i kapab ganny fer ladan. Alor, ler nou koz korperasyon ant gouvernman, sekter prive, sosyete sivil, souvandfwa nou demande ki mannyer sa i ete. Vwala legzanp. Legzanp konkret, kot bann partner i agree, i antre an kolaborasyon ansanm, e zot fer en pa an avan pour ki nou vreman anmenn sa transformasyon. E Sesel, nou annan en prodwi ki souvandfwa nou pa servi li o maksimom. Nou pwason, e ladan, i annan tou sa ki annan sa laspe soutenabilite, ki kantite nou kapab servi li e ki mannyer nou pou servi li pli byen pour li kapab avek nou pour plis letan. Sa formasyon pou ed plis bann madanm e zenn fer biznes dan sekter lapes pou konmanse premye semenn Novanm. Swivan sa video ki pe sirkile lo medya sosyal ki montre en zonm Seselwa ki'n touy en reken, koup li e tir omwen wit a nef pti reken dan vant, SFA e Departman Lagrikiltir i dekouraz bann tel aksyon akoz menm si napa okenn regilasyon kont lapes reken dan lanmer Sesel, reken i an danze disparisyon. Dapre zot, sa reken ti en kilpar oubyen bull shark ki ti'n vin dan sek pour met ba. Mon averti ou ki zimaz dan sa reportaz i kapab sokan pour ou. Reken i pran apepre 20 an pour matir e laplipar pa zanmen ariv laz adilt akoz zot ganny touye. I pran ant 15 a 18 mwan pour en reken met ba apre konsepsyon, ki fer ki reken i rar. SFA i dekouraz aksyon ki met lespes reken an danze, tel ki touy bann pti reken. Espesyalman pandan mwan Septanm a Oktob, reken i vin dan sek pour met ba e pa pour atak imen. Toultan, depi de santenn lannen, reken i vin Sesel, sirtou sa landrwa kote por, nor, norwes, pour met ba. Nou bezwen pa bliye ki lanmer se landrwa kot reken i viv, se zot landrwa, ou konnen. Donk finalman se nou ki bezwen fer atansyon osi koman nou azir. Akoz reken i en gro bebet, i pa le dir ou bezwen senpleman detri li. Sirtou dan sa bann sitiasyon kot bann reken i pe vin met ba. Nou pa pe ankouraz okenn sa bann aktivite akoz i annan bann lespes reken ki tre menase e i annan bann regleman enternasyonal ki fer ki komers sa bann reken i enterdi, ou i ganny tre kontrole. E nou, nou le donn en bon limaz ki wi, nou enterese ek konserv lanvironnman. Akoz lanvironnman, se, ou annan tou kalite lespes pwason, etsetera. Ou pa kapab senpleman tir enn, apre pans, akoz i pou destabiliz tou son ekosistenm. Dan sa video, i ti manm piblik ki pa annan okenn license komersyal pour fer lapes ki ti touy sa reken. Sa reken ti en kilpa oubyen bull shark ki en lespes ki vilnerab e a risk disparisyon. I en lespes reken ki lo Linyon Enternasyonal Konservasyon Lanatir, oubyen IUCN an Angle, e kot i liste konman vilnerab. Ler lespes i liste konman vilnerab, i vedir ki sa lespes i a risk of disparisyon si napa bann aksyon neseser nasyonalman oubyen globalman ki ganny fer pour improve sa popilasyon oubyen met bann mezir konservasyon an plas. I annan diferan fakter ki'n fer ki sa lespes i vilnerab e i pou annan plizyer lefe negativ lo lanvironnman si zot disparet. Son letan matirite i enn, bann fakter dan lanatir osi, par egzanp, nou konnen i annan bokou bann fakter ki afekte zot landrwa pour reprodwir, zot labita, premyerman. I annan bann maladi, i annan sanzman klima ki pe deplizanpli vin en pli gro problenm. Me selman en problenm ki kontinyelman konsernan i sa laspe overfishing, me sa mon pe koz globalman. E i osi annan bokou bann issues parey bycatch osi, ki afekte bann lespes parey bull shark globalman. Parey si nou pe koz prensipalman lo bull shark, i osi annan bann labita spesyalize ki depan bokou lo la, par egzanp freshwater. So si sa bann labita osi pe ganny afekte, par egzanp, i annan polisyon, i annan devlopman, sa i osi bann fakter ki afekte bokou sa bann lespes. Me selman enportan pour note osi ki sa lespes kilpa i one of the last apex predators dan nou lanmer. So, oparavan, dan plizyer lannen pase, nou ti annan bann lespes osi parey white sharks ki'n ganny exterminated dan nou lanmer, so zot nepli la. E bann apex predator li bann lespes ki napa lezot predater ankor, ki konmsi ki pa lao li. E zot annan bann rol enportan, par egzanp, pour fer sir ki zot kontrol en pe bann lezot lespes, par egzanp, ki annan bann maladi, ki bann lespes ki pli weak, zot bann good indicators osi pour lasante losean. So, si ou annan en lanmer ki annan bokou reken osi prezan, i en lendikasyon ki ou lanmer i very healthy osi. E reken osi en lespes ki ede kontrol en pe, par egzanp, nou konnen i annan bann grazers, bann lespes ki feed bokou lo bann seagrass beds oubyen bann coral reefs, so zot ede kontrol en pe sa bann lespes osi pour fer sir ki dan nou lanmer i annan bann seabeds ki, bann seagrass beds ki healthy, et cetera. E an zeneral, zot annan bann rol enportan dan lekosistem pour fer sir ki lekosistem i kontinyelman fonksyonnen e i highly productive as well. I napa okenn regilasyon kont lapes reken dan pei pour lemoman, me SFA in dir ki zot siport en lapes soutenab. Nou napa bokou regilasyon an sa ki konsern lapes reken. I annan lapes avek lasenn, sa i pa authorized. Rekreasyonnel, sel limit se ki zot napa drwa vann sa ki zot atrape, bann prodwi lapes. Me i napa okenn lalwa an se moman ki enterdi peser tyonbo reken. Me selman nou, SFA, nou prosedir ki nou come up avek bann mezir la, i through konsiltasyon avek bann stakeholders. So, an se moman nou napa bann mezir, me selman nou annan en plan zestyon reken, sa nou apel NPOA Shark, ki an se moman nou annan bann lezot priyorite parey bann demersal stock lo Mahé Plateau ki nou'n pran sa an priyorite. Me lannen ki vini la, nou pe deside pour nou travay en pe lo kote zestyon reken. So sa plan, nou pral relans li. I annan diferan stakeholders ki involved, Departman Lanvironnman, i annan bann lasosyasyon peser. So nou pou konmans asiz otour latab e konmans diskite ki mannyer nou pou kapab konmsi kontrol en pe bann lapes reken. I bezwen annan en balans ant laspe kiltirel e soutenabilite pour asire ki nou pa pe met sa lespes pli an danze disparisyon zis akoz dimoun i abitye manze. Wi, mon konnen i annan sa laspe kiltirel, me selman si nou kontinyen, akoz sa aksyon pe arive lannen apre lannen. Si nou kontinyen koumsa, i pou ariv en serten letan kot nou pou napa sa lespes, parey Ashley in dir, i sa apex predator, e i annan bokou ki nepli vwar lo plato Mahé oubyen dan delo Sesel. So nou pa kapab kontinyen, menm si i annan sa laspe kiltirel, nou bezwen balanse ant soutenabilite e kontinyen nou kiltir. Nou pa pe dir ki nou pou anpes dimoun manz reken, me selman ler ou konnen pour dir reken in vini pour met ba dan zot staz reprodiktif, petet nou avoid lapes zot dan sa peryod, me i pa anpes ou lapes zot an deor sa bann lezot peryod. Dimoun i bezwen pran prekosyon, pa al dan delo aswar e dan letan ki annan en kantite lapli, e pa antre dan delo letan zot vwar reken. SFA i dekouraz okenn manm piblik pour lapes reken ki'n vin dan sek, espesyalman dan zot letan met ba ki ant Septanm a Oktob. In annan en aksyon brav lo Praslin ki'n sov lavi en touris ki ti pros pour noye dan lanmer Anse La Blague pli boner sa semenn. Ero dan sa aksyon i Heribert Lesperance ki reste pa lwen avek lans Anse La Blague. Se isi dan lanmer Anse La Blague, Mardi apremidi, ki en madanm touris ki ti'n al pran bennmer ti vwar li an detres. I ti pe ganny trennen avek kouran an deor brizan. Me erezman, ti annan dimoun lo lans ki ti vwar li e ti al rod lasistans deswit. Premye laport ki zot ti tape ti kot Heribert Lesperance, ki pa reste tro lwen e ki frekant sa landrwa toulezour. Labitid, Msye Lesperance ti pou lo lanmer pe lapes, ki i fer konman son pastan. Me sa zour, i pa ti al lo lanmer, i ti pe repoze kot son lakour akoz letan pa ti bon. Msye Heribert i dir ki letan zot ti vin kriy li, san ezite i ti taye pour al sekour sa madanm. Nou ti zwenn Msye Lesperance lo lans Anse La Blague ozordi apremidi e in rakont nou ki ti arive sa zour. De msye i vin apel mwan la kot mwan. En msye Seselwa avek en etranze. Letan i dir mwan i annan en problenm dan delo sa de, i annan en madanm i dan problenm. Si nou kapab ed li, mon dir li be wi, deswit mon vini. Letan nou ale, nou ale, sa msye i anbark ek mwan li. Sa msye etranze i anbark ek mwan, mwan ek li. Nou'n ale, nou'n ale, prezan i dir mwan devan la, drwat la. Nou ale, nou ale, nou ale. Ler nou'n ariv, nou sot brizan, nou'n ale, i dir mwan la i laba. Prezan mon debout, mon gete, mon war li, mon mont lo li, mon mont lo li, mon mont lo li. Prezan mon dir letan ariv pre lo bor li, vey i atrap li, en. Sa msye i atrap li, i lev li byen, konmsi i ti stab, i pa ti tro, tro defayan, apre i met li dan kannot. Apre ler in dan kannot, ler nou pe desann ek li, i vomi en pti git. Apre an desandan, ariv ater, met li ater, in vomi ankor en pti git ater. Selman mon war li normal, apre tou bann lasistans ti la, lapolis, lanbilans in vini, in anmenn li lopital, son kondisyon, mon krwar, pli tar i stab, normal. Msye Heribert i fyer pour son aksyon brav ki'n ede sov lavi en dimoun. Sov lavi en dimoun, akoz nou tou nou bezwen nou lavi, nou kontan nou viv byen. Bondye i bon, ou ganny sans sov li, wa, mersi Senyer, wa, bon. Lo lans apremidi ti annan plizyer touris, e la Msye Lesperance ti profite pour konsey zot pour pa tro naz lwen, akoz danze ki zot kapab ganny trennen avek kouran. E zisteman, i annan Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n anvoy en mesaz lapresyasyon pour Msye Lesperance e in felisit li pour son aksyon brav ki'n anpes sa viziter noye. Dan son mesaz, Prezidan i dir ki i pran bokou kouraz pour en dimoun met son prop lavi an danze pour sov lavi en lot. E lo non Sesel e son non personnel, Prezidan in remersi Msye Lesperance. Prezidan in pran sa loportinite pour lans lapel avek tou Seselwa pour protez bann viziter kont okenn danze a tou moman. I dir ki apre tou, zot kontribisyon dan nou lekonomi i tre enportan pour nou byennet. Cyril Dina i meyer etidyan Lakademi Lapolis pour lannen 2023. Sa ti fer dan en seremoni pret serman e graduation pour sa nouvo, sa group, pardon, nouvo zofisye lapolis ki'n fer kot Lakademi Lapolis apremidi. Prezan kot sa seremoni ti Vis Prezidan Larepiblik, Speaker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz, Minis Zafer Entern, Komisyoner Lapolis, Brigadye Lafors Defans, paran e bann zofisye lapolis. Komisyoner Lapolis Ted Barbet in akey 23 nouvo zofisye lapolis dan sa lafors ozordi. Upon your oaths, your honor and integrity will be constantly under public scrutiny. However, it is the virtues of discipline and confidence that will ensure respect from the public that you serve and appreciation and esteem from the establishment that you are part of. Congratulations to you all, recruits. I welcome you to the Seychelles Police Force. Apre ki zot in pret serman pour deservi zot fonksyon konman bann zofisye lapolis e lwayote anver pei e lalwa, en reprezantan, Kelly Laporte, ti aksepte sertifika de lapar son bann koleg. Ti osi annan kat pri prestizye. E sa ti Best Outdoor, pri pour meyer disiplin, meyer performans akademik e byensir, pri pour meyer etidyan. Pri pour meyer etidyan ti al pour Cyril Dina. Cyril in ganny plizyer kado sorti kot diferan sponsor, parmi in ganny en labours 2 an pour etidye dan nenport liniversite Lezip, en labours ki Komisyoner Lapolis in ofer li. Mwan in vin en sok total mwan, akoz pandan nou training, mwan mon'n zis, mon'n fer mon mye, mon'n donn tou, mon'n ede koman mon kapab, e mon'n toultan reach out kot sa ki bezwen led, mon'n donnen. Parler i annan dimoun pa pou dir zot bezwen led, selman ou remarke, mon'n anvoye, mon'n donnen. Academically, mon'n pous tou, mon'n war mon pwen ti alaoter, me selman mon pa ti ekspekte mon pou gannyen. Ti annan enn mon koleg ki nou ti war konpetisyon i tight tight ant nou de. Mwan mon dir li pou gannyen, li dir mwan pou gannyen. At the end of the day, mwan mon pran. Selman still mon remersye li. In ed mwan, anmenmtan mwan mon ed li. Mwan depi pti, mon ti anvi vin lapolis. Mon ti annan en granmanman ki'n pass away, i ti dan National Guard. Ler National Guard i dissolve, i ganny transfer anba lapolis. Mon'n toultan anvi fer sa ki li in fer. Son kasket i apandan dan mon lasanm. Tou leswar mon gete, mon dir ozordi mon pou fer li. Pri pour meyer performans akademik in al pour Jayana Dogley. Pri pour meyer disiplin ti al pour Dwayne Fred. Fransman, mon pa'n vreman ekspekte. Selman training li menm, i pa en keksoz ki fasil, i en keksoz ki, i en calling letan ou gete. Selman, mon sey meyer mon kapab, mon ganny best disiplin, mon devoue dan mon louvraz, i en keksoz ki vreman enportan dan lapolis. E pri pour meyer outdoor in al pour Benjamin Cedric. Fransman, mon pa'n ekspekte pri konmsi sa pri. Selman formasyon li menm, i pa enn fasil. Ti annan son ups and downs, selman nou kontinyen persevere. Si ou annan en plan, en goal, en vizyon, tap tou. Wi. Ou krwar i annan prospek dan lapolis pour bann zenn? Wi. Si zot determinen pour sa ki zot anvi, zot ava arive. Direkter Lakademi Lapolis, Sirentandan Ronny Julienne, in felisit sa bann zofisye e demann zot pour met an pratik tou sa ki zot in aprann pandan zot lantrennman kot sa lakademi. Lantrennman ti konmans depi an Mars. Selman isi zot annan one month induction ki konmanse an Zanvye. Kot intensive training pour nou kapab selekte, parski tou etidyan annan 32 zot ti konmanse. Me apre group in depleted ki'n vin 23, akoz i annan pa'n kapab tenir training. Nou anvizaze as of January pour nou go post secondary, pour nou pran bann dimoun ki annan, par egzanp, konnen ki'n sorti meyer akademik, Safi Dogley, i en etidyan ki'n ganny, i annan degre dan social studies. Nou welcome zot pour zot join lakademi akoz Seselwa i bezwen bann zenn pour deservi dan lafors. Chairman Komite Ladefans dan Lasanble Nasyonal, Clifford André, i dir Lasanble pou kontinyen siport sa lafors pour delivre meyer servis anver pei. Bon, nou, nou'n vin la pour nou donn sipor. Bomaten ti annan en rankont avek Liniversite Sesel e bann manrmay ki pe fer Advanced Legal Studies. Nou, se pour nou fer bann zenn vwar ki nou bezwen annan kontinite. Alors, pour nou kapab motiv zot la, pour devlop lentere, ki zot ava pran nou bann plas letan sa bann letan apropriye arive. Me an referans avek lapolis, i enportan pour nou fer resorti ki nou'n renouvle en demann pour nou vin vizit Lakademi Lapolis anba nouvo direksyon, pour nou vwar en pti pe bann keksoz ki ti annan avan, si in amelyore, e si i annan ankor bann demann ki neseser pour fer, la vi ki bidze pe vini, nou ava kapab wrap sa up e fer sir ki zot ganny bann sipor neseser sorti kot Lasanble. Bann profesyonnel ki travay isi Sesel, sirtou bann Seselwa, i kontinyen ganny sans pour aprofondir zot konesans e ogmant kapasite avek bann kour ki Lenstiti Guy Morel i ofer toulezan. Parmi sa gran kantite etidyan ki'n swiv kour kot sa lenstiti, 130 in graduate yer. Zesyon, resours imen e kontabilite i parmi bann kour ki bokou profesyonnel dan lafors travayer Sesel i swiv kot Lenstiti Guy Morel. Sa i akoz i toultan annan gran demann ki bann travayer i ogmant zot kapasite. Toulezan, i annan plis ki en santenn etidyan ki termin zot kour avek sa lenstiti, e zisteman yer, 130 etidyan in graduate avek letid o nivo sertifika, sertifika avanse, diplonm, diplonm avanse e premye degre osi. An tou, in annan 15 diferan kour dan ki sa bann etidyan in graduate. E pandan sa seremoni graduation, Lenstiti Guy Morel in rekonnet en etidyan dan sak sa bann kour konman le meyer. Pour letid kontabilite o nivo premye degre, ti annan zis en etidyan ki'n graduate. Vania Elizabeth i dir ki zefor ki'n mete in vo lapenn. Mon byen kontan mon'n ariv la, ti en gran parkour e ozordi ti very well rewarding. Ti vreman tough pour balans li avek travay, me selman mon'n learn a lot from it e mon highly recommend for other manrmay ki fini zot advanced diploma as well, pour zot take that course on board. An deor tou sa bann meyer performans, Lenstiti Guy Morel ti'n osi rezerv en pri spesyal, sa ti pour etidyan ki'n demontre bann kalite an plis, kot in fer son mye posib pour ed son bann koleg e menm ansenyan pandan son letid kot sa lenstiti. Maryvonne Pereira in ganyan sa pri. Mon pa ti ekspekte mon ki ti pou gannyen sa award, me selman ler mon ti pe get bann kriter ki ti ganny servi, mon ti mazinen mon fall anba sa bann kriter ki ti pe ganny servi, me selman pour lekol antye, sa ki'n donn mwan en pe sirpriz akoz ti annan bann lezot cohort osi, so mon mazinen ti annan en ta bann etidyan ki'n osi kapab fer byen. Be mon mazinen si mon ganny sa award, savedir bezwen mon'n fer pli byen pour mon gannyen. Sa i a bann keksoz ki mwan mon'n fer, i mon personal values, i pa nanryen ki mon'n fer ekspre, or mon'n fer espesyalman pour mon ganny sa award, i zis ki korperasyon ki mon donnen dan laklas, bann sipor ki mon donn mon bann koleg. Ler zot pa ganny zot bann email a ler, si mwan mon'n ganny avan, mon touzour partaze pour dir i annan tel email ki'n antre, i annan revision, si manrmay pa'n vini pour revision, kekfwa i annan revision ki'n ganny fer dan laklas. Si mwan mon'n gannyen, mon partaze. So, mon plito vin en team player, en leader, pour ankouraz sa ki byen, pour ed zot dan zot course. Se bann etidyan zot menm, ansanm avek bann ansenyan kot Lenstiti Guy Morel, ki'n nominen e vote pour sa pri. Air Seychelles pe prepare pour ogmant demann sorti kot marse Izraelyen, la ki bann konze dan sa pei pe al komanse. Selebrasyon Sukkot i dezyenm pli gran lafet Izrael apre Pak. Pour kapab deservi sa larout e akomod sa logmantasyon pasaze sorti dan sa pei, Air Seychelles pe fer plis ki 20 vol lo sa larout ant le 21 Septanm ziska le 6 Oktob. Vol de fwa par semenn ant Sesel e Tel Aviv pou ogmante pour vin senk par semenn pandan sa peryod. E an plis ki sa, pou annan plizyer vol frete sorti Tel Aviv pour al Maldiv e Moris osi. En group etidyan SALS, osi byen ki Liniversite Sesel, in aprann plis lo de komite ki trouve dan Lasanble Nasyonal. Sa i Komite Bills e Komite Standing Orders. Sa aktivite i form parti zot seri aktivite pour komemor 30yenm laniverser Lasanble Nasyonal. Naila Lespoir e Nikita Lafortune ti parmi en group etidyan lekol SALS e Liniversite Sesel ki'n swiv de trwa sesyon avek de komite dan Lasanble Nasyonal. Sa de etidyan in vwar sa bann sesyon byen enteresan. Mon'n kapab aprann ki there are things ki zot pe fer behind the scenes. So it was very interesting. E ki mannyer ou trouv sa National Assembly li menm? Eski en zour ou ti a kontan form parti ladan ou? Kekfwa. But selman, so far, it's not something ki mon pe pursue in. Yeah. Mon krwar i very a great opportunity for students that does A-level law because the chapter that we do is parliamentary lawmaking and we learn from the UK perspective. So it's a great opportunity for us to learn from the Seychelles perspective about how the bills are passed in Seychelles Parliament. Eski dan ou dezir vin en politisyen osi, en zour? No, not politics, no. The Assembly is the legislative arm of the government. An tou, in annan trwa sesyon bomaten kot sa group etidyan in aprann lo rol e fonksyon Lasanble Nasyonal, ki komite Bills i fer, osi byen ki komite Standing Orders. Chairman Komite Bills, Clifford Andre, i dir ki sa bann tel sesyon i enportan pour ankouraz plis zenn pour swazir politik konman en karyer. I bann komite ki relye avek, pour ensi dir, bann keksoz ki annan pour fer avek prosedir, si ou le, lalwa. E nou'n target sa bann group manrmay akoz nou santi kekfwa zot ava annan lentere pour zot zwenn Lasanble dan lefitir e al dan sa bann komite respektif akoz zot konnen la ki pour dir sa bann komite i annan lalwa ki deal avek, i annan prosedir ki deal avek. So, si zot enterese dan sa domenn, zot ava posibleman, ler zot deside zwenn Lasanble, zwenn sa bann komite. Se sa rezon akoz nou'n vin kot zot e nou'n swazir sa group, the target group, pour nou adres sa bann sitiasyon. Lo son kote, Chairman Komite Standing Orders, Gervais Henry, i dir ki apre sa bann sesyon ki zot in fer, Lasanble i ekspekte ki annan en pli bon konprenezon e pour ankouraz zenn pour swiv Lasanble en pe pli byen. Lasanble i, parmi sa trwa brans gouvernman, se li vreman ki reprezantatif lavwa pep Seselwa, akoz nenport distrik kot ou sorti, ou annan en reprezantan ki'n ganny elekte direkteman dan Lasanble. Alor, i enportan ki sa bann zenn, zot konsyan ki mannyer nou bann prosedir, nou bann regilasyon entern i marse, ki i reflekte sa ki zot bezwen, sa ki zot ekspekte avek Lasanble e sa ki zot ti a kontan vwar Lasanble fer. So, i enportan ki nou vin la, nou eksplik zot ki mannyer sa i marse e ki petet zot osi kapab met en kontribisyon avek ki mannyer nou Standing Orders i kapab evolye pour fer li vin en lenstriman efektiv e pragmatik pour nou popilasyon. Sa i pa premye sesyon ki bann komite Lasanble i fer pour komemor zot 30yenm laniverser. Dan lepase, in annan dyalog ant lezot komite dan Lasanble Nasyonal e bann ansenyan. Lasosyasyon Dimoun Aveg e Dimoun avek Problenm Vizyon, SAPVI, in ganny plizyer nouvo lekipman spesyalize pour ed zot lir bann teks ki'n ganny pibliye. Se Fondasyon Seychelles Breweries ki'n donn sa lasosyasyon sa bann lekipman ki'n kout anviron 300 000 roupi. Kapab zis fer sa, i arete. Ou tire, i arete. I kapab arete. I arete, ou remete, i ava relir. Oswa, si la, i repran portre, ou lir. Rosabelle Waro, Vice Chairman Lasosyasyon Dimoun Aveg e Dimoun avek Problenm Vizyon, SAPVI, i eksplik lezot manm sa lasosyasyon ki mannyer pour servi en Hark Reader, en lekipman ki transform liv, lartik zournal e lezot teks dan form lavwa. Mon pe ekrir poem ki mon espere lannen prosenn kapab pibliye lo Amazon or wherever, ouswa si mon ganny en sponsor ki kapab pey mon liv. Mon pou fer li in audio, in hard copies, et cetera. Donk, mon pou bezwen Hark Reader ki kapab lir mon poem pour mwan, lir mon bann lartik pour mwan, mon travay akote. I ti ava ed mwan pour my online courses ki mon anvi fer pour writing courses, developing my writing, creative writing, donk it's a whole world for me. An tou, Fondasyon Seychelles Breweries in donn SAPVI sis Hark Reader, en Juliet Embosser ki en kalite bray e sis BlindShell smartphone ki spesyalize pour ed dimoun aveg kominike. Enn bann pilye ki nou regarde atraver bann proze ki ganny submit anba Seychelles Breweries Foundation i inclusion and diversity. E pour nou, sa proze ler ti antre lannen pase, ler nou ti pe evalye, nou ti vwar pour dir i en posibilite pour fer posibilite sa bann dimoun ki annan problenm vizyel, ki pa kapab war byen ou ki blind, pour fer zot sa posibilite pour at least kapab viv en lavi kot zot kapab fer bann keksoz toulezour parey bann dimoun ki vwar i fer. So, pour zot viv en lavi inkliziv, basically, pour zot kapab fer sa ki zot tou dimoun i fer dan lavi toulezour. So vwala akoz nou ti deside pour siport sa proze anba fondasyon. Sa donasyon in kout Fondasyon Seychelles Breweries anviron 300 000 roupi. Toule trwa sa bann lekipman espesyalize pour ed dimoun aveg lir bann teks ki'n pibliye. Sa Braille Embosser, sa i pou permet nou kapab transcribe any printed documents into Braille. Apre, i pou ed nou kapab lir diferan keksoz. Apre, dezyenmman, i annan sa Hark Reader. Li, i en very powerful equipment, akoz i en ekipman ki lontan mon ti anvi ganny enn, akoz i en ekipman ki pou kapab ed mwan kapab lir bann liv, diferan liv. So, mon pa pou bezwen fye lo en dimoun ki sighted pour kapab lir avek mwan. Apre, trwazyenmman, i sa bann telefonn. Li, i en very basic phone, i annan speech, e sa i pou ed sa sis dimoun ki'n ganny li kapab, zot osi kapab fer zot phone calls, kapab resevwar zot calls. Apre, zot pou kapab al lo internet, download liv, fer zot emails, al lo WhatsApp, parmi lezot feature ki zot pou kapab servi. So, tou sa bann lekipman i enportan. SAPVI i enn parmi senk antite pour benefisye avek en donasyon atraver Fondasyon Seychelles Breweries sa lannen. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.